Azul fell-awen, azul. Aql-i deg yiwen umḍiq akkenni, ackit d amelḥan, xas akka yekkat ugeffur. Mais quand même, aql-i seddaw iɣunen, qqaren aɣanim. Mais mačči d aɣanim-inna n tmurt. Qqaren-as normal bimbo, amek akken i s-qqaren i wagi. Donc, d aɣanim n la Chine, voilà. Yeɛǧeb-iyi mliḥ umkan-agi. Tranquille. Win yebɣan ad yesteɛfu, ad yekkes lxiq. Surtout ma telliḍ akka teɛyiḍ, démoralisé, akk ma tesleḍ i waṭas n leḥwayeǧ. Démoralisé, sincèrement démoralisé. Parce que aṭas n medden i yugin ad d-rren cwiya ddehn-nsen ar teqbaylit. Aṭas n medden i yugin ad d-rren ddehn-nsen belli tineslemt ur yettawi ara taqbaylit, d tukksa i k-tt-tekkes. Aṭas n lɛibad i yugin ad fehmen belli depuis iḍelli kan, 62 kan, ar ass-a ulac d acu ibeddlen di tmurt. Ula d ayen i d-ǧǧan Iṛumyen, umi nsemmi les colonisateurs, puisque ula d les islamistes-agi, c'est des colonisateurs, neɣ Iɛerbuben-agi, c'est des colonisateurs. Ad twalim ula d ayen i d-ǧǧan Iṛumyen, ciṭuḥ-nni i d-ǧǧan Iṛumyen, yettwasefsed. Ad twalim les décharges, les poubelles, ad t-id-tfuṭim akk, ad tettwalim. Y a aucun moyen bac akken ad xedmen, pourtant l'islam-nsen i k-yeqqar nnaḍafa min liman. Ẓer liman-agi d-yettawin nnaḍafa anda yella, pourtant tuɣalem akk d inselmen, tesɛam akk liman, zeɛma tettamnem, meɛna ulac, ur d-yettban ara ɣef wudem n tmurt, ur d-yettban ara ɣef wudmawen-nwen. Xaṭer nnaḍafa-agi min liman, ǧeɛleɣ, c'est-à-dire ma tettamneḍ s lislam, kif fehmeɣ nekkini, ad tuɣaleḍ ad tizdigeḍ di kullec. Kan ad twaliɣ belli ad fkeɣ laman i win ur nettamen ara, ad fkeɣ laman i uxabit, i ugumi, i uḥerki, i mmi-s n leḥram, i ubaṭar. Ur ttakeɣ ara laman i ineslem. Tɛedda fell-i déjà plusieurs fois, u tɛedda akk fell-awen ahat. Bon, teẓram akk aṭas n leḥwayeǧ i yellan di tneslemt-agi belli d lxerṭi. Lukan ad txeẓrem diɣen takit 14 leqrun d nnefs, d acu i d-yewwi i Tefriqt Ugafa kan, ur ttxeẓẓir anda nniḍen, parce que anda nniḍen ḥercen. Ay d-nniɣ tura l'islam di l'Arabie Saoudite, kan mačči d les Juifs, les Américains i sen-ibennun, neɣ Iṛumyen i sen-ibennun, neɣ les Allemands, beaucoup plus les Juifs, tin ur ttawḍen ara akka llan ass-agi. Yerna ulac d acu sɛan, ulac acu i ttfabrikin nutni, d ayen i d-yefka Ṛebbi di lqaɛa-ines, la terre de Dieu, d ayen i d-yefka Ṛebbi di lqaɛa-ines, swayes uɣalen akkihinna, ad ttleɛliɛen s tkeryas lɛali, u leɛmer t-id-snulfan, ad ttleɛliɛen s teḥdayin, nutni zellun-tent, neqqen-tent, ass-agi uɣalen nutni ad ttleɛliɛen. D'ailleurs, atan ssawḍen même, ttwalim kan akellex i ttkellixen ɣef les islamistes algériens-agi, ssawḍen même xedmen-d une note belli lḥiǧab n'est pas obligatoire, alors que nekkni di tmurt de plus en plus, atan uɣalent akk les sacs poubelles i xeddment. Tura ma sɛan les boîtes de nuit, sɛan leqmer, sɛan ccrab, sɛan kullec. Setten aksum uḥelluf, xeddmen akken i sen-yeɛǧeb. Voilà, xeddmen esclavage, beaucoup plus. Ttawin tiḥdayin, rebɛa, xemsa, ssexdamen-tent i kullec. Ulac ayen ur xeddmen ara, wagi umi qqaren medden inselmen. Ad nuɣal kan inselmen-agi tura, neɣ iɛraben-agi i wen-d-yewwin lislam, atan wwḍen ar le sommet, c'est-à-dire ulin ar tqacuct, ad t-xedmen anda wwḍen ar tqacuct, wwḍen ar tqacuct di tmurt n Lezzayer. Donc le sommet de la Ligue arabe, il se tiendra en Algérie. Le sommet de la Ligue arabe, ad t-xedmen en Algérie, dans un pays africain. Bon, enfin, on peut dire dans l'Afrique du Nord. Ur qqareɣ ara, bon, la nomination, la dénomination di tmurt tazzayrit, teẓram belli d Iṛumyen i tt-yefkan, d Iṛumyen i tt-yennumin akkagi Algérie, wamma tamurt Tmazɣa-nneɣ, la Numidie, tamurt Tafriqt Ugafa-nneɣ, arkulli d Leqbayel akk, nekkni d Imaziɣen akk, d aytmaten akk i nella, uqbel ad d-kecmen Iɛerbuben-agi. Tura atan ssawḍen kra n wayen xedmen akk. Acḥal ayagi xeddmen, ara kkaten, ara kkaten, wten-aɣ ulac, bdan-aɣ s tqesmeṭ-ina, xedmen-tt, xedmen-as culture arabe, neɣ acu akken i s-xedmen akken yiwen lweqt akken. Uɣalen ar Tlemsan, anda teḥḍer Xalida Mesɛudi, attan di lḥebs. D'ailleurs, akka ad d-ggrin ula d Leɛmara-agi, Leɛmara-agi, neɣ amek i s-qqaren, ar din ara iteddu. Kan ad ixezzer akka ciṭuḥ ar deffir, ad iwali dadda-s Ḥmed Uyeḥya, acḥal yesserba, neɣ akk akken llan, acḥal sserban ggran-d ass-agi di leḥbus. Sserban i Waɛraben, uɣalen-asen d iɣyal, uɣalen-asen d icwariyen, uɣalen-asen d tibardiwin, à la fin, ggran-d akk di leḥbs. Donc, ad sen-iniɣ kan i wigi yeddisidin akka ad xedmen sommet arabe, nekkni ilaq di les réseaux sociaux, ilaq ad nɛeggḍet akk, ad nketbet akk belli nekkni mačči d Aɛraben. Le sommet arabe en Algérie, c'est juste peut-être un lieu, xaṭer ẓram Aɛraben mtafaqen bac ur ttemtafaqen ara. Donc, lukan ad xedmen i tmurt n Waɛraben, d lgirra ara yeḍrun. Donc, wwin-t-id dans un pays étranger à eux. Le pays étranger-agi, c'est l'Algérie. Donc, peut-être, nnan-as ahat, on va réussir de faire quelque chose, nxedem un sommet de la Ligue arabe-agi, di tmurt taberranit umi qqaren l'Algérie. Xaṭer ilaq ad teẓrem akk belli l'Algérie-agi, mačči, il n'appartient pas aux Arabes, il appartient aux Berbères, il appartient aux Amazighs, il appartient aux Africains diɣen, qui ne sont jamais, qui n'ont pas de sang aɛerbub. Voilà. Donc, yettuɣaḍ lḥal ma tesleḍ akk lecɣal-agi. Beaucoup plus nekkni s Leqbayel nefka afus ass-agi, ad tettwalim ulac d acu nezmer ad nexdem. Ifassen-nneɣ d ilmawen, ilsawen-nneɣ qebḥen kan wway gar-aneɣ, ur qbiḥen ara ar uberrani. Ttwaliɣ-ten ama di les réseaux sociaux, ama deg wayen akk, un peu partout. Wway gar-aneɣ ad nettemkerrac, ad nettemqellaɛ, ara nettnaɣ, ur ẓriɣ ara, ur ẓrin ara belli d aseɣfel i ken-sseɣfalen s wannect-agi, ad d-ikcem yiwen kan akkagi, uqbayli-nsen, ad wen-yerwi tagnit. D'ailleurs, c'est ce qui se passe souvent, ma ad t-nwali akka, ama di TikTok, ama di les réseaux sociaux-agi. Niqal nekkin ur faqeɣ ara zik, ttedduɣ-asen akken deg winat, uɣaleɣ asmi sen-faqeɣ, uɣaleɣ smeḥsiseɣ ara, ama partout, lukan ad txeẓrem tura akkagi, lukan ad txeẓrem dagi tura, yezmer lḥal ad tafem llan ugad i d-ceggɛen, regmen-d, ṭeyyaḥen, tout ça, mais je m'en fiche, c'est bon. Dayen, nfaq-asen, neɛya deg-sen. Nekkni, les chiens aboient, la caravane passe. Bɣiɣ ad d-rnuɣ kra imeslayen, puisque nekk aql-i ussan-agi wellah ara ɛyiɣ ciṭuḥ, et surtout deg asmi sliɣ, ils ont choisi l'Algérie comme pays arabe exprès. Bɣiɣ ad d-rnuɣ kan, ad s-iniɣ, Sofiane, c'est pas un arabe. Libérez Sofiane, c'est un Kabyle. Bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen nniḍen. Gma-tneɣ, tessnem-t irkelli. Gma-tneɣ-agi daɣen i tessnem irkel. Kan atan ulac aṭas le réseau lǧiha-agi. Donc, yella gma-tneɣ nniḍen i bɣiɣ ad t-id-mleɣ, wagi gma-tneɣ Lmulud. Lmulud daɣen takit, il n'est pas arabe. Donc, wagi d mmi-s Lmulud. Lmulud aqbayli. Voilà. Voilà, donc wagi d Lmulud d aqbayli. Nekk ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ma yella nessusem, daɣen takit, ha-tt-a, tagi d tabrat Iṛumyen, d tabrat Iṛumyen, yenna-yak: cette population comprend principalement deux peuples d'origine. Ad twalim. Très différente. Awal-agi très différente, yeswa mliḥ mliḥ, yesɛa lmeɛna. Donc, on est un peuple différent de ce peuple i d-yusan akkagi a ɣ-isteɛmer. Donc, il y a le peuple berbère, u asmi llan kan Iṛumyen, c'est-à-dire, ẓran belli Aɛraben kecmen-d uqbel Iṛumyen. Donc, le peuple arabe. Voilà. Mais zik-nni, dagi markin-d belli nekkni, on était la majorité, mais ça, quand même, ils ont réussi ad settun laṣel-nsen i kra n Yeqbayliyen. Ad s-iniɣ i yiwen, lukan ad truḥem la page-is, qqaren-as Cher Kabylie. Ma yella wamek ad truḥem la page-is, ad tḥefḍem imeslayen ara theddrem s teqbaylit, à la place n ssalamu ɛlikum illa azul, à la place iḍ ameggaz, ulyum s lxir fell-awen, temsawa ɛla xir, iḍ ameggaz, s tezmert-ik, ulyum bṣaḥtek, donc, wigi irkelli ad truḥem la page-agi, wamek yeɛni ad abonit ar ɣur-s, chaque semaine ad wen-d-ifk imeslayen i ilaq ad tessexdamem s umussu, s winat, amek i s-qqaren s tmeslayt taqbaylit. Ad nuɣal ciṭuḥ rapidement kan ar yiwet lḥaǧa nniḍen. Teẓram akk, à cause. Ils peuvent dire hello. Ah, ça. ولا واسمو، هذا ما كان. هذا ما هو كل شيء. Ha-tt-an l'anglais. صباح الخير، good morning. Ha-tt-an. Good morning. Ha-tt-an. Ils peuvent dire hi. Ils peuvent dire hello. ولا واسمو، هذا ما كان. هذا ما هو كل شيء. Ha-tt-an. Donc l'anglais tesɛa good morning, tesɛa hello. Good morning. Voilà. Ulac good afternoon, ulac bye bye, ulac ok, ulac. Ha-tt-an. Donc tagi, c'est une anglaise. C'est une anglaise. Muslimun, muslimatun, anglaise muslimatun. Tennulfa-d di tmurt n Lezzayer tura. Ad tili l'anglais di tmurt-nneɣ. Diɣ, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, atan yella yiwen n lexbar akkenni d ajdid, d'ailleurs c'est urgent, ara wen-qqaren dagi, ara wen-qqaren belli le frère d'Ayt Mulud, qui est au Canada, yezdeɣ di Canada, et continue de percevoir son salaire comme membre du bureau CSA. Donc, c'est Abou Djaafar avec Abou Djaafar qui retire son argent avec une procuration bancaire. Donc, wagi d la JSK-nneɣ, atan ad twalim anda nessaweḍ, anda nessaweḍ, daymi wen-d-nniɣ, wigi akk yettamnen s ddin, ur zmireɣ ara ad ten-amneɣ, wigi akk yettẓallan, ad amneɣ aqjun yessḍen, ad amneɣ uccen axeddaɛ, ad amneɣ, ur ẓriɣ ara, ur ttamneɣ ara ineslem. D'après, vous voyez, yeɛya yettfuṭi-d iman-is di lǧameɛ, s uqendur, ha-t-an tiqsiḍin-is d timeqqraḥanin, d'ailleurs, yesɛa même des affaires di la justice, mazal kan ad yuɣal ad iɛeddi di ccṛeɛ, dɣa dayen. Donc, ad nernu ciṭuḥ kan akkagi, ur nettɛeṭṭil ara fell-awen, ad nernu kra n leḥwayeǧ. Volet social. Voilà, nekk ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, nekk ad s-d-iniɣ kan i uqcic-nni ixeddmen i live acawi-nni, Ccix Kuku. Ad s-d-iniɣ a gma, teẓriḍ belli icawiyen, la majorité di l'armée llan, La majorité ttekkin di l'État algérien. Yagi d-qqaren waɛraben-agi, d'un côté sɛan lḥeqq. C'est-à-dire, mačči d cceɛb, ma yella d l'armée, ɣef wagi d-heddren, ma yella d les militaires cawi, ɣef wagi d-heddren, sɛan lḥeqq. L'armée icawiyen xedmen axeṣṣar di tmurt n Lezzayer, xedmen axeṣṣar ama ɣef icawiyen, ama ɣef iqbayliyen. Ma yella d la population, le peuple cawi, ɣef wagi d-qqaren akkagi, dagi, c'est à vous de réagir, c'est à vous, ay icawiyen, d kunwi ara sen-d-yerren la réponse. Nekkni aql-aɣ nenna-yawen-id, ma yella ɣef l'armée i d-heddren, les militaires i tesɛam, parce que zemreɣ ad k-iniɣ, ahat 80% des militaires algériens sont cawi. Di ṣṣeḥ, xedmen lmizirya, xedmen lmenker, xedmen ayen n diri, ama di tmurt taqbaylit, ama di tmurt n icawiyen, ama di Batna, ama di Luṛays, ama d kullec. Ma yella d cceɛb acawi, cceɛb acawi nḥemmel-it akk. Cceɛb acawi, c'est d cceɛb lɛali, donc aɛraben-agi yettɛeggiḍen akka, ma yella ɣef cceɛb i d-qqaren akka, ma yella ils sont en train d'attaquer le peuple chaoui, moi je ne suis pas d'accord. Voilà. Donc, acu nniḍen ad d-nernu akken i tura, sɛiɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, ad wen-tt-id-iniɣ. Ǧa nruḥ, xaṭer akkagi, llan wid yesɛan ttawil, ketben, tout ça, nekkni ḥeqq Rebbi ma nweɛɛa ula d lektiba ad nekteb. Ḥaca kan akka, cwi, nettenregistre deg portable. Donc, portable diɣ atan, il nous aide beaucoup. Yettawi-aɣ-d quand même aṭas n leḥwayeǧ. Donc, nehḍer-d ɣef le sommet-agi de la Ligue arabe ara yilin deg winat, le 1er novembre. Donc, mi le 1er novembre, c'est-à-dire que imjuhad-nneɣ akk, les 15 colonels-nni yemmuten, neɣ akk ugad yemmuten di lgirra-nni ɣef wakal n tmurt n Lezzayer, neɣ ɣef wakal n tmurt taqbaylit, neɣ ɣef la liberté di tmurt-nneɣ, c'est-à-dire, d ṣṣeḥ mmuten, mmuten ɣef tneslemt, mmuten ɣef Aɛraben, bac akken, c'est-à-dire, d Aɛraben i d-ruḥen ad ḥudden, ruḥen-d, voilà, quqren Iṛumyen, bac akken ad fken flambeau i Waɛraben. Donc, ma yella neǧǧa-ten xedmen ccɣel-agi, xas akka ulac acu nezmer ad nexdem, meɛna le fait déjà, les réseaux sociaux, ad d-tbeggnem iman-nwen. Akka, ma i d-ixedmen le texte-agi annect-ilat, ɛṭit ṣṣaḥa, ur yeɛgiz ara, xedmen texte annect-ilat ɣef la Ligue, ɣef le sommet de la Ligue arabe, ara yilin di tmurt n Lezzayer. Rnu-yas, tettwalim akk, ha-t-an ɛerḍen-d Palestine. Rnu-yas la Syrie diɣen takit. Rnu-yas axabit-agi, Lamamra-agi, yiwen uxabit ameqqraḥan, d aqbayli, bien sûr. Rnu-yas yiwet lḥaǧa nniḍen, ruḥen, ɛerḍen-d diɣ Lmerruk. D'ailleurs, ak-qqaren 5 minutes waqila, non, 1 heure. 1 heure i iruḥ yiwen lministre, yewwi-as tabrat. D'ailleurs, wacu i ten-id-iqublen, iqubel-iten kan yiwen akkagi, c'est un diplomate kan akka marocain, simplement kan, imir, imir, d'ailleurs, imuturen n l'avion ur xsin ara. Nnan-as, ad d-terseḍ, ad d-tefkeḍ tabrat, ad tuɣaleḍ. Allez, dégage. Eh ben, yefka-asen tabrat-nni, l'invitation zeɛma la Ligue arabe-agi. Quqren-d winna, lministre-nni, nnan-as, "Allez, dégage." Rnan ceggɛen kra les militaires diɣen takit la Libye, quqren-ten-id, ceggɛen kra les militaires un peu partout di l'Afrique, quqren-ten-id diɣen takit. Senni, ḥuddu ḥanu fell-awen. Donc, teẓram anwa ad d-yasen kan, ad d-tas l'Égypte, iḥemmlen ad tečč di tmurt, ula d tin ahat. Normalement, atan uɣalen ukin-d ciṭuḥ belli ẓran iman-nsen c'est des pharaons, les pharaons c'est des berbères, mačči d aɛraben nutni. D'ailleurs, nekkini cfiɣ Imaṣriyen asmi llan di tmurt, ad s-tiniḍ netta aɛerbi, ad yezɛef, kini ana Maṣri. Ttzuxxun mliḥ s wawal-agi Maṣri-agi. Xas akken d taɛrabt i heddren, xas akken truḥ-asen tmeslayt-nsen aṭas aya, parce que syin akk i d-kecmen iɛerbuben-agi, syin akk i d-tebda, ma yella nekkni 14 siècle, nutni ahat, acḥal n siècle-agi i ten-steɛmren iɛerbuben-agi. D'ailleurs, syin akk i d-usan, s Wad Nnil akk i d-ruḥen, d'ailleurs, ar nekkni. Rnu-yas yiwet lḥaǧa nniḍen i xqat, akken i ttwaliɣ, le sommet arabe-agi, qqaren-ak, nnig le sommet, nnig taqacuct, d lqaɛa kan i yellan. D acu? Amek ara d-tṣubbeḍ? Ma tṣubbeḍ ad d-tuɣaleḍ bxir wa ɛla xir, neɣ ad d-teɣliḍ ɣef wanzaren. Daɣen netta kunwi a Lɛarab, راكم في القمة، راكم وصلتوا القمة. Normalement, après القمة, il y a rien, il y a que la descente, il y a une chute mortelle, j'espère. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, wid i ɣ-d-ittabaɛen.